Не зря воспевается это живописное уютное село Шелен. Его горы, скалы, природа вдохновляют, а вода в этих местах считается самой вкусной. Каждый год уроженцы этой земли, их дети и внуки собираются здесь на ежегодной встрече односельчан Койдышлер Курушева. Мероприятие традиционно началось с молитвы. Фатиме Мустафаева родилась в селе Шелен. Каждый год, несмотря ни на какие трудности, она приезжает в родное село из Старого Крыма. Она не пропускает ни одну встречу и с радостью вспоминает свое счастливое детство и дом, в котором родилась. A bu evi able köstersem de olacaq ya, men doğdım. Meni bizlerni Qırımdan çıqarğanda men doquz yaşında edim. Bıltır kelgende ağlay-ağlay bir oldım. Ya bunda doğdım da. İşte söyledim gene közlerim yaş dolay. No yerli halq bağçanen oğraşır edi, yüzümnuq, anacan, budar ediler. Biz de çapıp barıp onıñ çubuqçıqlarını alıp çıqar edik. Alınız, alınız, balalar der edi, biz oynayan kibi çubuqçıqlarnı alır edik, apıp ketip bıraqır edik. Bu özenden kelir edik de, anacan, suv alır edik. Bilsek, bilmesek de yuvunır edik, urbaçıqlarımıznen tüşip. На встрече односельчан с каждым годом все меньше можно встретить уроженцев села. Старики с удовольствием делятся своими воспоминаниями о родном крае. Они запомнили этот живописный уголок, окруженный лесистыми горами, богатым и процветающим. Bizim köyün halqı tütün i yüzüm. Tütün pek yahşı oluy. A bu hırlarda toğaylar bar, ondan soñ onda su da bar, rodnikovıy, çoqraq suvları. O sularnen suvarıylar, bile iri yapraqları olur edi, listya были oçen krupnıye. Soñ oları yığğan vaqıtta bile qırıp, iynelere teşip qurutır ediler. Soñ upakovat etip quruyan soñ, o endi Moskvağa kiter edi. O pervesortnıy tütün çıqar edi. Абдулла Картбаба не может без слез смотреть на свой дом, который своими руками когда-то строил его отец. Yüregim taşay da. Bu bizim evde yaşamaya pravamız yoq. O qadar yanayım, doqsana keldim. Ana kendi evime yaşamaya pravam yoqtır. По словам уроженцев села, в Шелене проживало около 170-180 семей, преимущественно крымских татар. Bunda bir dene rus qadını bar edi, biz onıñ adını, biz degil, qartlar qoydılar edi, Ayşe, o bizim Çolaq ağanıñ apayı edi. Bir de, o da dondı edi tatar diline. No, onıñ adı, bilmeyim, rusçası Anya edi, ne edi, men bilem, Ayşe abla der edik, bir dene rus bar edi. Nu, bizden yahşı tatarcayı bilir edi. Депортация отняла у крымских татар все, что у них было. Их дома, в которых каждая семья создавала свой быт и уют, были разрушены или заселены другими людьми. Фатиме Насурлаева родилась в 1942 году. Про этот дом, в котором она родилась, часто слышала от матери. Она счастлива, что ей вновь удалось прикоснуться к стенам родного дома. Bu evni körip men pek, pek sevindim. Şu daa babamnıñ evi sağ, bizim evimiz daa sağ. Kesek yerimiz bar kirip oturmaya. Qarşılap alıylar bizni. Sağ olsunlar, bar olsunlar. İş qılıp zamanımız tınç olsun da, ablece kelip turayıq. Сегодня от додепортационного Шелена не осталось практически ничего. Лишь старая школа, несколько стареньких домиков, река, величественные горы, которые были свидетелями горести народа, и воздух, который наполняет уроженцев села. Их, детей Шелена, эти места исцеляют и заставляют забыть о недугах. Men bunda kelsem, qaçan Qırım Şelen körüşüvi deyler, qaçan aylanayım Sudaq yoluna, menim prosto hastalığım da ketey, üstümdeki ağırlıq da ketey. Prosto bir, tatarcası nasıl söyleyim, energiya dolay içimde. Kelip qaytsam, mana bayağı vaqti uyetey. Приезжая в эти края, каждый из уроженцев села или их потомков как будто вновь обретает родину. Они бережно относятся к родным местам и учат этому своих детей и внуков. Menim anam bu köyde doğdı. A bu ev olarnıñ evi. Bizim dedelerimiz, qartbabalar, dedeler bunda bizi alıp keldiler bu köyge, bu toprağa, Qırımğa. Biz bunda, olar bunda çigiti, urluğı bıraqtılar, tamır bıraqtılar bunda. Bizim boyun borucu bu teregini östürip, yaşayıp, bizim balalar, bizim torunlar Qırımda qalıp yaşadılar, yaşayıp qaldılar bunda. A bu bizim terek kibi. Эти встречи для меня значат очень многое, потому что здесь происходит заряд на целый год вперед. Мы стараемся каждый год здесь быть, привести сюда детей, внуков привозят, и мы рассказываем, что это такое, что за земля. Это красивая земля наших предков, потому что здесь, в Шелене, живут такие же красивые люди душой, как и во всем Крыму.